Horas Amang dan Inang, karena acara kita akan kita mulai, mohon Amang Inang yang masih ada di luar untuk memasuki tempat yang sudah disediakan oleh panitia. Untuk Amang dan Inang sekali lagi yang masih ada di luar bisa ke dalam karena acara akan segera kita mulai.
Amang dan Inang yang terkasih, yang masih ada di luar, kami bersilakan kembali karena prosesi akan segera dimulai. Mohon ketenangannya, ketertibannya, biar kita semua nyaman. Seperti yang sudah disampaikan pada saat JR terakhir, Amang Inang kalau mau foto hanya boleh dari bangku dan itu pun tetap duduk. Kita sudah menyediakan fotografernya, nanti dikirim ke Sintuawik masing-masing melalui dengan Google Drive-nya. Jadi Amang Inang walaupun tampil mohon tidak ada yang hilir mudik ke depan atau kemanapun untuk berfoto. Kalau dari tempat duduk tidak apa-apa Inangku. Karena acara akan segera kita mulai, kami mengundang Amang dan Inang untuk berdiri. Prosesi memasuki ruang ibadah.
Oke, mulai. Jemaat, kami persilakan duduk kembali. Lilin. Ima sa dapar hokas na boy galahon, laho patihon sa inganan manangdalan na hulum. Dungi marsinodang may bana, pitor sisima na hulumi. Met-met do pe sinodang nilini, ditaluhon do na hulumi. Sada persiajaran na balga siya lilini, ima. Olo iba na habis matutung dohot malala. Asa manodangi, dohot patirhon na humaliang na. Songonido ng akan na porsea, disuru tuhata asa gabesira dohot panodang di Portebion. Disuru do asa borhat gabi panodang sumodangi akaroha na hulom. Shalom, napinar sangapan nami, uluan ni HKBP Tangerang Kota, amang Pandita Sabar Manulang, amang dohot inang full timer ni Huria, amang Pandita Maridu Purba, amang Pandita Sardono Siburian, inang Pandita Sihol Borusimamora, inang Bibelfro Bertauli Boru Tauruk, Pandita Emeritus, amang Pandita Amir Silitonga, amang Pandita Belman Hutahayan, Ketua Koinonia, amang Sintua Hotma Simamora, amang dohot inang Parhalado Nihuria, damang dohot dainang sian wiksada sahatu wik tolupuluwalu. Dohot nahina holongan nami,
Yanak konami sian sikola minggu, remaja, dohot naposo bulung. Horas madihita saluhutna. Mau lihat tema di tuhata pardenggan basai, siala asi dohot holong ni rohana, di lehon dope dihita hai pason. Boy hita marpungu di bagas joro ni tuhata sadarion, ima napatu pahon, natal gabungan, kategorial, seksi lansia, ama dohot perempuan dengan tema Nungaro Jesusi paluahon keluarga. Dienet sian Matius sada ayat 20 sada 124. Dengan subtema Marhite hatu tubuh ni Yesus sude lansia ama dohot paropuan HKBP Tangerang Kota gabe siboan hadameon dohot holong niroha diganup keluarga dohot masyarakat. Kami atas nama panitia mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya. Begitu juga untuk partisipasi dan kontribusi yang sudah diberikan. Selamat menikmati, mengikuti ibadah dan perayaan Natal Gabungan 2025. Damai di hati, damai semua kita. Salam Advent, Tuhan Yesus memberkati. Baik Amang Inang, sebelum kita memasuki ibadah, ada beberapa kata sambutan yang akan kita dengarkan. Yang pertama dari Ketua Panitia, Amang Darman Manulang, kami persilakan. Orasma dihita saluhutna, nahu hormati hami, uluan dihuriatta HKBP Tangerang Kota, amang pendeta sabar maringan manulang, nahu hormati hami, sude full timer ni huriatta HKBP Tangerang Kota, amang pendeta Marido Purba, amang pendeta Sardono Siburian, inang pendeta Marito Borsma Mora, nang songoni inang Bibel Pro, dohot na paling hormati hami, diamang pendeta emeritus nami amang pendeta Amir Silitonga, nang songoni diamang pendeta Belman Hutahayan, nang songoni di keluarga ni amang pendeta almarhum, amang pendeta Tabunan, nah hormati hami, paniroi ni punguan, nang songoni Dewan Koinonia amang Semamora, na mewakili sian seksi ama amang situa Purba Amri, na songoni sian seksi perempuan inang Hilderia, nang songoni sian seksi lansia, nang songoni na hormati hami di sudi ruas di HKBP Tangerang Kota, na mangihuton Natal Gabungan, seksi ama, seksi lansia do seksi perempuan di apala di Tikyon. Di hamu ruas ni huriatta, raon nama Natal perpu di kategori di huriatta, jala odo pehya masa di huriatta di papungu tulu seksi marnatal. Huilala hamido songod dia kamang hita nalau patupahon natalon di week nang songoni di kepanitiaan. Perjolo hami atas nama ni panitia mangido maaf
molo adong dia kana hurang penyampaian nami manang na sosialisasi nami di week sada satu week tulu lalu langsung ni satu Jayanti. Namang ihut musik dia kadamang kami atas nembana panitia berupaya mabayan na dengan na songod dia patupotan na talon. Alay makilala do kami songod na takas ng taboto. Masa do na masa sa pamutan ni Tuhatta ahana masa di Sumatera Utara. Alani totong do kami atas ng panitia menghimbau. Tuhita sa luhut na ruas ni HKBP Tangerang Kota tarlumo bi naromat dohoti Natal di Balasadarion. Asatong hita ikut makilala, ikut dohot mengurupi atas nama ni Huria Marhite Panitia Natal Gabungan hupatu pahami do songon partisipasi tak lau mengurupi tu bencana na adong di Sumatera Utara. Namang ihut musi amang surah hono nami do sejoloon ala ondro pe hita marnatal gabungan di tolu seksi. Tentu hupang ido kami dohot hormat dihita saluhutna asatay hutoma acara demi acara dohot homi dohot dengan mangido kami sen julonat nama di panitia dohonon nami do asa unang hita bebas keluar masuk selama prosesi ibadah. Jala adong do dapat nami panitia marhite HKBP Pusat asa makilala hita dibencanai, asa unang terlalu glamor hita di perayaan Natal. Tentu pasahaton nami doon, tu hita saluhut na ruas dia kadamang do dainang na adong di son. Ala sahat do buah-buah tu huriatan langsung itu panitia. Namang ihut musik dia kadamang atas nama ni panitia pasahaton nami madi ruas ni HKBP Tangerang Kota. Selamat Hari Natal, selamat menjelang tahun baru 2026. Di pasu-pasu Tuhan mahita sude aka amang doho inang. Lau manomu-nomu hari-hari tutubu ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus nang songoni. Manomu-nomu i tahun na baru ni pasatu hita tu tahun 2026. Anggia marhite Natal gabungan seksi lansia, seksi ama, doho seksi perempuan dia pada ditikion. Taruli masude ruas ni HKBP Tangerang Kota. Di pasu-pasu Dinda mamestahok kita di hari-hari tutubu ni Tuhatta dia pada ditikion di pasu-pasu Tuhan manang sude keluarga ta sesuai itu tema ni Natal ta dia pada ditikion imana boy hupasat tami atas nema ni panitia mau lihat tema mungkin ala audo mewakili sian tulu kategorial pasaton nami matong atas nama ni seksi amani huriat HKBP Tangerang Kota atas nama ni seksi perempuan, dohot atas nama ni seksi lansia. Selamat Natal ma dihita saluhutna, selamat menjelang tahun baru ma dihita saluhutna. Tuhan mana masuk-masuk hita, horas. Demikian kata sambutan dari Ketua Panitia. Sebelumnya kami juga mengucapkan selamat datang untuk Amang Inang yang melayani di Pos Parmingguan Jayanti. Buat Inang Bibelfro Pasca Boru Situmorang, Inang Bibelfro, calon Bibelfro Serina Boru Simanung Kalit, dan Amang Sintua Lindung Nainggolan. Dan mungkin ada juga yang lainnya. Selamat datang, selamat mengikuti ibadah dengan hikmat dan sukacita. Baik, selanjutnya kita akan dengarkan kata sambutan dari Ketua Koinonia, Amang Sintua Hotma Simamora. Kami persilakan.
Salam. Horas Madihita. Selamat Hari Natal Madihita saluhutna. Di damang dohot dainang nahormati hami. Parjolo tuamang padita resort amang sabar manulang. Amang padita purba. Amang padita siburian. Inang padita sihol. Nang inang bibel poro. Songoninang. Dongata pos permingguan jayanti nani ulun ni inang bibel poro pasca. Dohot calon bibel poro baru manuk kalit. Nang songoni di damang full timer pensiun amang padita silitonga. Amang padita hutahayan. Dohot sude damang dainang HKBP Tangerang Kota. Khususnya nahormati kami BPH Seksi Lansia, BPH Seksi Ama, BPH Seksi Parupuan. Diobason ikok kudoko kami do sedewan koinonia memang toho oddope tolu seksi di huriat tahun Marsada merayakan hari Hatutubun itu hatta. Selani senhami dewan koinonia pasahat to tunggudang mauliate. Khususnya tudamang dainang panitia nanunga semangat berkobar-kobar untuk melaksanakan hari Hatutubun itu hattai. Alani tuhita saluhutna ruas HKBP Tangerang Kota. Mari kita rayakan hari Hatutubun itu tahun dengan seksama dan hikmat. Mari kita rayakan dengan sukacita. Mari kita rayakan sungguh kita memuji Tuhan. Alani senhami dewan koinonia tung mocegudang hupasatami tuhita saluhutna khususna akayana konami gudang do pedigijang ruas HKBP Tangerang Kota damang do dainang nang pesodohot hamu namar liturgi di tikion alai rapat dohita memuji Tuhatta. Alani tapuji matuhatta diobason tarayahom mahari Hatutubun itu hatta. Senhami dewan koinonia pasahaton tung macai gudang mauliate. Dohot pasahaton. Selamat Natal Madihita saluhutna. Tuhattama nama masu-masu. Horas. Di hamua manami nanami saluhut hita na pungu di bagasan obason molo bimbingan sian amang padita resort anon di pasadama marhite sian jamita. Alani tapukama parpungota pesta las nirohatta di bagasan obason marede mahita sian buku ende nomor 57 ayat sada saha tu ayat 2. Tua
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon, amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asiniroha dohot hatutuon. Haleluya martangiang mahita. Alea manami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di Bethlehem. Saya pinuji magwar muna badiay. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron. Jala di padomu hodo hami naholakyan siakko. Gabe saor muse dohoto. Gok halalas ni roha dohami alanii. Say jalo maha mauliateo ni roha nami naung tinopotmu. Marhite-hite anak mi. Amen. Hudul mahita saluhutna marede mahita. Horas marnatal madihita sude ruas ni huria, narotu bagas joro ni tuhata di bagasan bot arion. Apalalu mobi matu sude ruas lansia, ama dohot sude paropuan nama kasuhuton pesta natal bodarion. Boha, gok dame do sude keluargata di pesta natalon, ai molo so gok dame do keluargata. Buha mabahenota majalo haroroni si paluai, paluahon keluargata. Mula-mulana di topan bata langit anu dohot panonang nabinta manggonggomi naholo tiur jalan sona ludo menjadi nadi portibio di pakuling di suara naik di lehon waso
Gok dame dohami aka amang inang. Dua. Gok dame dohami aka amang inang. Ai didok hatani tu hatai do di Yohanes 10:4 ayat 27. Dame dohuti tinggalhon di hamu. Dame nadiau ido hulehon di hamu. Dang songon pangalehon di portibion pangalehonku. Unang mabesa jala unang mamai biar rohamuna. Dungi muse sude do aka narikoti di parade di bata di aka naniasian nai tabege ma dungi makuling ma de bata ninna jadi ho mana tiur jadi tiur matutu. Nunga dengan natiuri di ida debata. Jadi di baheni batama persirangan ni natiur sian naholom. Dungi makuling musema debata. Jadi maho hajak kajang di persitongan ni aka aek. Bahen persirangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debatama hajak kajangi asal disirang aek akan ditoruni hajak kajang sian aek akan digincang di hajak kajangi gabe menjadi mahasongoni. Dungi ninna debatama di patubuhon tanoima duhut-duhut dohot suan-suanan namar pa perbuehon boni hau akan namar papuen bonina di bagasan tudos tu masam nabe di tanon gabe bajadi masongoni. Jadi di patubuhon tanoi maduhut-duhut dohot sinua-sunuana mapar buehon bunina tudos tu masamna dohot hau napar buehon bunina di bagasan tudos tu masamna dungi nunga denggan di ida debata. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu aka panondang ni hajak kajang ni langiti, baen parsirangan ni arian sian borngin. Gabe tada pabuat titik ni padan, dohot aka ari, dohot aka taon. Jala gabe panondang akai, di hajak kajang ni langiti, asa dipatiur tanoon. Dungi majadi masongoni. Dungi makuling muse madebata di patubuhon aka aikima gulok-gulok namar hosa aka nama jirir jalan marhabang ma aka pidong di atas ni tanoon martonga-tonga langit. Dungi di topa debatama aka deke nabalga doho nasa namar hosa akan namar jiriri di bagasan aek masih buan masamna rodi nasa pidong akan masih buan masamna jadi nunga denggan di ida debata. Dungi makuling musema debata tolema tatopa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akan di langit
dohot pidong akka namar tonga-tonga langit, dohot akka dorbia, ro disadok tanoon, nang sude gulok-gulok, akka nama jirir di atas tanoon. Jadi di topa debatama jolmai tumian rupana di tiruato debata laho manopa ibana bawa dohot buru-buru nasida di topa dungi di pasu-pasu debatama nasida nin nama tunasida marpinopari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu masadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu deke akana di laut, dohot pidong akana martonga-tonga langit, rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Ta begema vokal grup sian wik tolu puluh pitu togihon au Tuhan.
Marede mahita sian buku ede nomor 710 walu ayat sada. Hubege Yesus manjo. Inganan nada meja lana sonang do di bahe jaho bajol manatino panai ujui. Ima porlak Eden, porlak hasonangani. Dipati hidona sida asa uduk jala mangoloi tu debata. Alai dang satia jol mana parjoloi. Di lao sidopatik ni Tuhani. Pauloloi hisapna. Tuminggil do jol mana parjoloi. Ubege suara ni sibolis pangagoi. Tabege mali turgina paduahon. Alai ulo don au pisuk sian nasa na manggulmi di ladang. Akat vinadion ni debata Jehova. Jadi didok mamandok boru-borui. Ate towondo didok debata na sozadi panganon muna siat salut hau akan adi porlahon. Dungi ninna boru-borui mamando uloki. Jadi do panganon nami sian perbue ni hau akka na diporlakon. Alai anggo sian perbue ni hau na diparstongan ni porlaki dido debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu. Dungi nina uloki mamandok boru-borui. Dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado, sadari di pangan hamu siani, tonggor mama tamuna. Gabe doson debata hamu, umboto nandengan roh naroa.
Dungi saya dipanok noti boru-boru ima perbue ni hawi dibahen dengan panganon. Jala pia matana marnida. Jala tahu menunggul roha tu habistaran hawi. Jadi diputik konsian perbue nai jala dipangan. Dilehon ma tu sinoduk nasiani gabe dipangan. Dungi tonggor mata nasida na dua, di boto ma namar semara nasida, gabe di somoti ma bulung ni hawara bahen sabuk nasida. Dungi dibegi nasida ma suara ni debata Jahoba, na medang-edang di porlak di haroron ya logo mareak botari gabe mertabuni masya doho jolmanai diholak kolang ni hawakana di porlahi marado pombohi ni debata Jahoba. Dungi jauh-jauh ma debata Jahoba di siadam ninna mamadok ibana di dia doho jadi ninna siadam ma hubegenian soram di porlaki gabe ma biar au ai marsai mara do au umbahen namar tabuni au. Dungi ninna debatama ise na pabawon tuho na marsay marayho datung di pangan ho sian hau no patikoni mangorai panganonmu. Dungi nina si Adam boru-boru na leonmu bae dongaku ideo mangaleon tuau gabe tu pangan. Dungi nina debata Jahoba ma tu boru-borui basa songoni bahenomu jadi nina boru-borui ma ulo kiro pa oto nau gabe hupangan. Dungi nina debata Jahoba ma tu loki ala di baik ho songoni gumodang matoruku tuho sian tunasa pahanan dohot sian tunasa namanggulmit di ladang butuham nama juluhononmu jala orbuk panganonmu saleleng ningolum. Jala bahenokuma parbadaamu dohot boru-borui rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangalisaton ulum gabe parkutomu tambihulna. Kode alam. Tabegema Kurgabungan Seksi Lansia Binsar Panondang Bolon.
Marende mahita, sian bukuende nomor 44 ayat 3 dohot 4, hamuna na porseai. Atong molosongoni do HP, dada si panganon, para biton, dohot parkarejoan si holsonota di ngolut taon, dosa tanah balgai do tama angguk konota tujolo ni debata para sirohai, asa malua hita, tabegema liturgi na patoluhon. Ido tutu, ditutup dosa ido parjupangan dohot Tuhan para sirohai. Ditutup dosa ido parnidaan ni si malolong partodion marnida Yesus na tuhu di bara ni pinahan di huta Betlehemi. Aidung madabu jolmai itu dosa, magoma jolmai jala mate. Ai upati nuhorni dosa do hamatean. Dungi gawe dauma jolmai sian debata, dang manan be jolmai jongjong di adopanna. Ai nunga deak haliluna ibana. Ai ido namasa di porlak edeni uju jojo tu hata tu si Adam. Adam di dia doho. Dungi nina si Adama. Hubege nian suaram di porlaki. Alai ma biarau. Hinorhoni i robe mahita tu debata manosoli dosa tabe taundukon mamandok asi maroham diau ale debata hombar tu dekan nasam sai sesa maaka pangalosyoku hombar tu godang ni asi ni roham. Ia situtu mau buri sian hajahatoku, jala paias mau sian dosaku. Ainunga huboto aka pangalosiku, jala saitong dososon di joloku dosaku. Dopak ko sambing do au mardosa, jala najat situtu do di matam nahulahon. Asa tumbonarho di bagasan padohammu, pita di bagasan panguhummu.
Tongodo di bagasan hajahaton doau tubuh, jala di bagasan dosa di jakon dainang au. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham, atong pabotohom ma habisuhod tu bagasan rohako. Sai ura si maahu sian dosaku, mari tehi te sanggul, asa tung ias au, sai buri maau, asa sumaksak au songo itak. Sai upatu bege ma atuahu, hia sonangan dohot lasni roha, asa marulup-ulup holi-holi, akan naung hidupanmu. Sai hukupi mabohim mida aka dosaki jalase sama aka hajahatoku sudena top pamaroha na yas di bagasan ahu ale debata jalapai baru ma todi marsihoho di bagasan ahu. Sai unang pabaliau sian julom, jala unang usati todim nabadiai sianau. Sai pasuang matuau halalas ni hatuomu, jala togu maau marhite-hite todini haringgason. Asa huajarhon akka dalammu tu akka perjahat, asa akka perdosa tuho. Sai palua maau sian akka persapataon mudar, ale debatani hatu aku, asa dipuji dilaku hati korammu. Sai pabuha ma bibirhu ali Tuhan, asa dibaritahon pamangaku puji-pujianmu, aidang dihalomohon roham pilihan si panganon, sai nalehonok kudonian, jaladang lomo roham di pilihan si tutungon. Akka peleat tu debata, ima todi nama gopu, tongodo roha nama gopu dohot mabojok, dang ditulak roham ale debata, sai bahen mana denggan tusion, marningot denggan ni basam, sai pauli ma akaparik ni Jerusalem. Tabegema Kor Gabungan Seksi Paropuan Inani HKBP.
Jangan lihat ke atas lah, lucu. Gini aja gitu, agak mendongak gitu biar. Nanti kalau agak samar nih begini, paningnya tapi.
Marede Mahita, sian buku ede nomor 154, ayat sada dohot 2, aut soasi roham. Dang diloas tuhatai jolmai mate di bagasan dosa nabe. Asido rohani debata di jolma natino panai. Hinorhoni i sopot sian mulana di baga-bagahon do haluaon. Di lubahon do marhite akka panurirangna sian narobi ni narobi. Ikon rome sias paluahon akan naporsea tu ibana sian aka dosa nasidabe. Tabegema liturgi napau paton panurirangon hatu tubuh ni Mesias. Panuridaksada songon awon patidangon ni Jehovah de Batam siat tongatongami sian aka haanggim ibana tamatangi onom muna. Di bahai ini apalah Tuhan sendiri mangaleo sada tanda dihamu idama gabi-gabi ama sada namar baju jala temubuan sada anak jala bainon nama guarna Immanuel. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tu hita sada anak pape tu abarana dosogot harajaon jala bahenon na goarna si partahi halongangan si ulu balang di debata ama saleleng ni lelengna raja ni hadameo. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon na somarujung diha bangsa ni si Daud dohot harajaon nai. Pahot hon dohot patuguhon, marhite-hite patik dohot hatigoran, olat nion rodi saleleng-lelengna, hamruhon ni Jehovah Zebaot, patupahon songoni. Dungi ruar masada tunas sian tukon isi isai, jala marparbue sada tubis na tubuh sian bolatna jadi songgop matu ibana ton dini Jehovah ton dini habisuhon dot hapistaran ton dini panuturion dot hagogoon ton dini parbinotoan dot biar maradopon Jehovah. Dungi pasision nama didolokon hire-hire ni kupon tu saluhut aka bangso dohot pakukupi na hinu kupon tu saluhut aka parbegu. Borduton nama hamatean saleleng-leleng na jala apusani Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabohi
Jala pada on nama haurahon ni bangsona disadok tanoon. Inga Jehovah madogi. Tongondo akka sahita diusung ibana. Jala akka pardangolatta di porsan. Alai anggorohatta madok debatado mamisang. Mamukul dohot pasipal ibana. HP alani pangalos yotta ibana tartulang. Binahen ni hajahatotta ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasang nangata. Jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hehe maho marsinodang maho ay narodo panodangmu jalaha muliaon ni Jehovah besar di atasmu. Ay idama haholomodo makukupi tanoon jalaha golapon akabangso alay na besar naima Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi dapotono ni akabang super beguma panodangmu dohot akaraja madapoto sinodang nong bisar diho. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet methudoho nian anggo tungpola jujuron tuakahuta maribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan. Sian akka arina rowi saleleng-leleng na. Maria iya situtu maho ale borusion. Marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naro marajam tumopot ho, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala si marsihundul di halode, dohot di anak ni halode inaina. KBGMA Vokal Group Sianuwik 34 Kota Suci. Tes.
Semalam ku tertidur dengan impian indah, ku ada di Yerusalem di samping bait Allah. Ku dengar puji-pujian oleh kanak-kanak, malaikat pun berkidung di surga bersorak. Malaikat pun berkidung di surga bersorak. Yerusalem, Yerusalem, malaikat memuja. Hosana, maha tinggi, Hosana pada Raja. Puji-pujian Hosana terdiam dan sunyi, mentari tak berkabut, abadi berseri, tampak kabar yang sari di bukit Kalvari, tampak kabar yang sari di bukit Kalvari. Yerusalem, Yerusalem, malaikat memuja. Hosana, maha tinggi, Hosana pada Raja. Impianku berganti pula tanpa bumi baru. Kulihat kota kudus di samping laut teduh. Mulia Tuhan bersinar, surga pun terbuka. Mengundang umat Tuhan, tiada yang ditolak. Siang malam rani berduka, bulan matahari.
Marende mahita sian buku ende nomor 557B ayat 1 dohot 2 bari tahun didolok. Saut do na pinarbaga bagani debata tusude nani warihonna digohi dangadong natading nanggo sadahata tubu do si paluai di huta Bethlehem nungaro hatuaon tu pangisi ni portibion radema haluaon sogot di aka namarahaposan tu ibana tatangihon ma di bagasan lasni roha liturgi napalimahon suruan manopot si Maria. Yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo uju aroni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabe ando ibana si Antondi parbadia andoran soma si padonohan dope nasida. Ala parohana bonar si Yosef, nama ngoro si Maria, dan adong rohana paurakon nasida, gabe ditahi rohana nama naing sirakononna songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani, namandok tu ibana, O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalak si Maria gabedonganmu saripe muse. Aina si Antoni parbadia do nanang tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus dogoarna bahenonmu. Ai pelona do bangsona, sian akka dosa nasidabi. Masa pesudenai, asa jupang nahina tahon ni Tuhani, marhite sian panorirangna namandok. Ida hamuma, gabe-gabe do namar bajui, tubuan anak maibana, jala baheno dogoarna Immanuel, lapatanna, dongatama debata. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangon parjolomai uju di gonggomi Sikrenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganop
Tubonani pinasana, borhat manang si Joseph, nasian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, namarguar Bethlehem, alasian poparan, jalamargani si Daud ibana. Pasrato diri narap dohot si Maria orwanai naung gabe-gabean. Jadi dina sida gokma arini hangulona. Di tubuhan ma anak buah bajuna, di borhas ma, di piakon ma tu bagasan panggagatan, ala soadong inganan nasing di birna nasida. Jadi adong mamarbongin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapot ton sada surusuran ma nasida, jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar situtuma, alai didok surusuruani matu nasida, unang mabiar hamu, ay barita halal seniro hagodang dohubuan tuhamuna, parsaulian ni sandok bangsoi, ay nang tubo do dihamu sabornginon, di hutan ni si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Hasangapon ma di debatana di gijang, dame ma di tanoon, dia ka jolma halomoani. Gabe di dok si Maria ma, dipati burohaku do Tuhani, Maria ia do tondiku mida debata, si palua au. Ai habal gaon do dibahen pargogoi tu ahu, nabadia do guarnai, ai marsundut-sundut do asini rohana, mida aka namak kibiari ibana. Tiba saatnya penyalaan lilin Natal. Kami mengundang yang pertama Amang Pandita Resot, Amang Pandita Sabarma Ringan Manulang, Inang Bibelfro Bertauli Burhutaurup, Paragenda. Yang kami panggil silakan ke depan. Ketua Koinonia, Amang Situa Hotma Simamora, Ketua Panitia Natal, Amang Darman Donald Manulang, Ketua Seksi Lansia, Amang Sintua Marisi Rumah Horbo, Ketua Seksi Ama diwakili Amang Sudung Simatupang, Ketua Seksi Perempuan Inang Rindang Boru Panjaitan. Untuk penyebar lilin, kami silakan ke depan. Ida Saur Sinurat,
sian seksi lansia. Eksalori Boru Sinaga, sian Inahana. Derianto Tumanggor, sian Ama Huria. Jimmy Simamora, sian Ama Kantata Gloria. Sintua Polmerius Mane, sian Ama Asaf Bermasmur. Nurpita Boru Papahan, sian Ina Kamis. Purnama Boru Marbun, sian Ina Maria. Ruth Boru Sipahutar, sian Ina Deborah. Gagatan di Betlehemi. Kami mengundang jemaat untuk berdiri. Dangolgo aholomon marnida sondang di Tuhatai. Dedo suruan di borngini doho tubuh Kristus di borngini doho rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh, night when Christ is born, oh, night divine, oh, night divine. Marede Mahita sian buku Ede nomor 54 ayat sada 1 tolu sonang ni borngin nai. Sonangi borngin nai
kita. Ayat ketiga, lilin kita ayun ke kiri dan ke kanan. Jemaat, kami persilahkan duduk kembali. Noon mulana uli macai sona rumah alani dosai nunga tubuh Kristus Raja si parmonangi si boan hada tubuh Kristus Raja si parmonangi si boan hada meoni. Nunga tubuh si paluai robe mahita marsomba tujolona tabuan bema siluata makalason asini rohanai
tadok mauliate. Tabi gema liturgi na paonopon, jauh-jauh marsomba. Jala dinalawi aka surusuruani sian nasida do pagijang, masih pandohonan ma aka permahani, beta mahita tu Betlehem, taida mana masaon, na pinabatohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatop mana si dalau tusi, gabe paksa si Maria dohot si Joseph, dohot poso-posoi, napeak di panggagatani. Asa dung di ida, di bari tahun nasida ma boa-boa, naung di hatahon tu nasida, taringot tudak danake. Jadi sudenau begesa longang bedo sialana ni hatahon ni aka parmani tunasida. Ia si Maria dipeok dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula do aka parmani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sude Nabi nege jalan nadi dan nasida, songon naung dihatoni tu nasida. Asadung tubuh Yesus di huta Betlehem, di luar Judea, uju hina rajahon si Herodes, Roma aka partaran sian purba, tu huta Jerusalem. Akan ninamba di dia do raja nai baru tubui naung huida hamido bitangna di tano habisaran alan i rodo hami sumoba ibana. Jadi di dok nasida matu ibana, huta Betlehem na di luar Judea do, ai songonondo pandok ni panuri rangi, ia ho huta Betlehem, apalatung nau met ho di tonga-tonga ni aka huta na di luar Judea, ai ho do huta haroron ni rajai, na marmahani Israel bangsoki. Asadung di bege nasida hatani rajai, lau manasida, ago bitangi naung li ida nasida hian di tano habisarani. Sai di gijang nasida do muse, rasi rasa sahat tikos di gijang ni inganan nidak danaki, marnida bitangi, masailah situtu maroha nasida. Laos di bongotima bagasi gabe di idama dakdanaki dohot si Maria inanai dungi manuka manasida marsomba tu dakdanaki dirukari ma artanasida sere haminjon dot akana angur parsomba nasida tu ibana. Dungi Roma tonani debata marhite sian ni pinasida unang pola mulak be tumopot si Herodes jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Asadung lao nasida Roma surusuruani Tuhani di ida si Joseph dinipina namandok tu ibana hehe maho bawan madak danaki rap dohot inanai maporus mahamu tutano Misir disi mahamu jolo paima romu sehatakku aina naing luluan si Herodes dodak danaki asa bunona.
Marende Mahita, sian buku ende nomor 50 tolu ayat 2 di Bethlehem do Tubu. Didok hatani debatado, alai na umbege hataki jala diulahon, si patudosan mai tuhalak na marroha, na paulihon bagasna di atas batu mamak, asa gabe siulaon hatai mahita unang holan pananginangi. Hatan itu hataima tapahen ujahan dingoluta manang didia pehita mula ulaon. Tatangihon ma jala tabegema liturgi papituhon. Asa na umbege hataki jala diulahon, si patudoson mai tu halak na marroha, na paulihon bagasna di batu mamak, ya rope udah potir, mangalatap petakuju, jala purpe haba-haba manodong bagasi, dang nama rupak, ai batu mamak do hau jahanna. Alai na ubege ataki ape dang diulaon. Ima si patuduson tu ala na oto. Na paulion bagas na di atas rid. Dungi Roma udan potir. Mangalatak mata kuju. Purma dohot aba-aba manondong bagasi. Gabe marupak ma. Pola tung marongso. Jadi didok Yesus ma, si haholongamu dot Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa rohosam, dohot sian nasa roham, ido patik raya, jala parjolo. Alai dos do argani napadua honon, si haholonganmu dodongan mi, doson dirim. Laos di joma natorobi rabdot siseanna didokma tunasida. Nasana giot mangihutonau diswadahon madirina dituhukon masilang natu ibanai dihuton mau. Ay nanaeng paluan o sana magaoso daw alay nagawan o sa ala niyaw dohot ala ni barita na uli ido paluwarsa ay hama atong guna ni jolma nang liat portibion diomo ang gumago do o sana. Asa molo di bagasan Kristus halak natino panay baru may nunga salpu pangalahon na robi gabe naik baru. Dada au be na mangului nuain, Kristus do na mangolu di bagasan au. Ia mangolu pe au nuain di bagasan daging, mangolu marite-hite haporseaun, di anak ni debata, nama kaholong yau, jala na mangalehon dirina humokop au. Ay
hamua ke bawah, haolongi hamua pardi utang munabe songon Kristus, nama kaholongi huriai, jala di leodo dirina hukum moksa. Marlas niroha mahamu toktong di bagasa Tuhani, hulahi madok. Marlas niroha mamu, mohon hamua, hocawe muna, ngayut nahalak. Ay jono do Tuhani. Marlas niroha mahamu makirim, marbenget niroha maha dihabudo persuhon, jugulhon hamuma martamiang, atoy hamuma nahasea diakana badia, hari kotok kamuma partamueon. Pasu-pasu hamuma akan apa buru-buru hamu, pasu-pasu hamuma atong unang burai. Marlas niroha mahamu rabdohot akan marlas loha, jala tangis mahamu rabdohot akan tangis. Tabegema Vokal Group Sianwik 25 Sondang Nililin.
Marende mahita, sian buku ende nomor 250 sada, ayat sada, na monang ido. Ia temani Natal tabo darion ima. Nungaro Jesusi paluahon keluarga. Uriani tu hatta, songon dia do temai boy atu sata di partikian sisonarion. Songon dia do parbor hatta marnia Yesus nang tubui lau paluahon keluarga tabe. Tabe gema jala tatangihon ma liturgi pawaluhon beta mahita tu Betlehem. Nungar jo Jesusi paluahon keluarga. Marlapata doi borhak maita pasah berita nauli di bagas tabe asa tubuh Yesus di rohani sude keluarga ta marrohana labok maita be mengalugahon rumah tangga ta ai di bagasan hata dohot rohana labok do tubuh Yesus di rohata. Nungaro Jesusi paluahon keluarga marlapatan doi tapodai bema akayana kota parhite hata nidebata asa parsidohot nasida marnida Yesus nang tubui ai didokdo di poda 22 aya onom tibuhian pasoma-somal dadanaki paparange hombar tu dalanna nangdung matua ibana dang tagamon morot ibana siani. Atong tangihon mai ale Israel jalari koti mangulahon akai asa marhasonangan ho jala asalam torop situ Tuhamu songon nau pinarbaga-baga ni Jahoba debatani opum tuho di tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel anggo Jahoba debatatai Jahoba sasada sado jala ikon haholongamu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogom. Jala ikon para tetonmu luhulhut hataon akan ulunahot tuho sadarion. Jala ikon gugoommu mengajarhon akai tuak ke anakmu. Jala taringotanmu akai molong hundul ho di bagas jabum. Manang bardalani ho di pardalanan. Manang laho modom peho nang dung hehe muse. Jala ikon rahutononmu, akai bahen partinandaan di atas tanganmu. Jala bahen parningotan di holang-holang ni matam. Jala ikon suratononmu, akai tutohang di jabum, doho tu pangumbanganmu.
ditonahon hatani Tuhani do tuhita, asa tapaborhat akayana kota, mengalului sirokap nitodi, sian aka namar haporsiaun tu debata Jehovah, asa unang di ela-ela dongan saripenai, isi ni bagasna, laho mardebatahon debata sileban, songon si sebeli, tadok mas songon nanidok ni si Abraham, disada Musa 24, ayat 3 rodi 4. Asa humang makon ho, tu Jehovah debata, si gonggom langit do tanoon, paboa naso tupa buaton musian boru ni halak kanani, na humomit au bahen jolma ni anaki, ikolau ho tu tano hagodangaki, dohot hatu buaki, mangaririt, bahen jolma ni anaki, si Ishak. Molodung tapatupai, pos marohata, satia do debata di padana, pasu-pasun nado akka pinopan ni nasi ayanai, ayod do didok hatani debata, di 5 Musa 20 alu ayat sada, molotung tinggil si tuturoham, tumangion suara ni Jehovah debatam, mangaringgas roham mangulawan patina, akan autonahon itu ho, sadarion jadi babak kita ni Jehovah di Batam maho tumibul sian nasa bangso di tanoon. Ya dung takas taida Yesus naung tubuh di Betlehemi, jala takas tubuh ibana diganu pangisi bagas tabe, takas mahita marlas niroha ganup ari. Taedeo ma pesalmen 100 ayat sada. Puji ma Jehovah ale todiku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehovah ale tondiku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum aka sahitmu sudena. Ibana paluang ngulum sian hamagoan, ibana martupalhot tuho dengan basa dohot asin roha, ibana pamaha roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho songon pidong raja wale. Jehovah do patupahon akka pabahenan hati goran, jala dipatikus tus gude akaraning rupa, ibana do pabotohon akka dalanna tus Musa, tuaka anak ni Israel, anak pabahenan nai. Tabegema vokal grup Sian Week 26, pujian Natal.
siarkan di kemungkinan di mana Tuhan hai siarkan di lahirnya Al-Masih.
Borhat mahitabe di bagasan las niroha, taulahon bema haluaon na binasa basahon ni Tuhani tuhita, tabegema liturgi pasiahon. Martua mahalak na soolo mangihuton tahini aka parjahat, jalana soolo jongjong tudalani aka pardosa, jalana soolo sahudulan dohot aka pangarehei. Martua mana pogos tondi, ai dinasida do harajaon Banua Ginjangi. Martua ma namar sakroha, ai siapulo do nasida. Martua mana labor roha, ai tianon nasida do tanohon. Martua ma nama was male, mida hati goran, ai si pabosuro do nasida. Martua ma na asiroha, ai sia-sian do nasida. Martua ma paroha nayas ai idaon nasida do debata. Martua masih bae dame ai goara do nasida anak ngi debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran, ai dinasida do harajaon Banua Ginjangi. Martua mahamu molo diisahi halak hamu, manang dipaburu-buru, manang dipatubu-tubu, ragam ni hatana roa, naso tutu dopak hamu ala ni au. Lasma rohamuna jala marolo polop, ai godang do upamuna di Banua Ginjangi, ai songonido di paburu-buru aka panurirang najumolo sian hamu. Alai ninna ibanama, martua ma akan nau bege hatani debata, jala nau piapsa. Tabegima kor gabungan seksi ama haleluya nabolon.
Ditikina di hari parpudi, rodo musia Jesusi mengalap akan aporsiai, atong totong mahita dungo, jalagalak mapalitota, asa tabege suarani saruneni Tuhani di haroronai, tabege mal liturgi na pasapuduhon. Ai di boto hamudo takas, nasongon panako bormido haroroni arini Tuhani. Alai molo didok halak, damedo, jalamara soadong, disima topu tahop tunasida, hamagwani, songop pabebeo tunagabegabean, jaladang adong hapurusan nasida. Atong saya unang matar podom hita, songonak kana leban, saya dungo mahita jalan marohan atorang. Ai songon hilap namulop siang habis sarang, marnala-nala rodi hasudutan. Songon ido sogot haroroni anak ni jolmai. Ditiki ima binsa di langiti, tanda ni anak ni jolmai. Gabe manganggunyi masude, bangsona di tanoon. Ai ido no asidama, anak ni jolmai. Roh di atas ombun di langit, manta tau gugoon,
doho tasa pangapun godang. Alai anggo arina dohot sadi harina dang adong na umurtosa nang suru-suruan na di Banua Gijang nang anaki daholan amai. Marede mahita sian buku ede nomor 610 sada ayat sada hupasahat matu Yesus. Menyaksikan liturgi profesi. Taulahon bema aka ulaon na denggani sian nasa rohata. Ai sudedo gulmit ningolutta ikon gabe ibadah dohot peliata tu debata. Toruk niroha dohot parsitutuan mangulaula nido pabuahon peliani somar lidang di adopan ni debata. Kita saksikan liturgi profesi. Lonceng Natal berdentang di setiap insan. Hai engkau yang berprofesi tertinggi dan berprofesi terendah. Lonceng Natal berdentang merdu, membawa damai dan kasih. Natal telah tiba kepada kita semua umat. Lonceng Natal berdentang kepada setiap berprofesi. Natal membawa damai. Naburju matutu polisi tahun nate. Ijaga uhur padalanon nami. Nauli na. Nate maday nang daya. Nauli na, nauli. Patok pamuti inang. Mere bukopi muna inang. Asarong hepeng muna non. Mauliate inang polisi, mauliate. Horas amang inang. Boha.
ngamar dame hita. Hita na marabang ade, mareda, mardonga tubu, tarlumobi na marsima tua. Mardame maita teh. Sotu ngadong perselisian di hari Natalon. Masih jalan mamu ate inang dah. Ingot tita dah manginang. Kedisiplinan ini paling utama. Baik di parkiran, di hudulat tabe, nang marlalu lintas. Alana keselamati dono perlu dihita. Keluarga tapai mau dijabu. Selamat Natal Madita. Salam. Selamat malam, Amang Inang. Selamat malam, guys. Welcome to Mam Ida Channel. Tap-tap layar dulu ya, guys. Jangan lupa komen, share, and like, dan follow ya. Kalau memang cocok produknya, langsung aja di check out Hamuna. Horas Madita Saluhuna. Ya au, guarhu silas maida silalahi. Channelku namanya Mam Ida Silalahi. Karejoku membuat video, membuat foto, mengedit, dohot mengupload tu media sosial. Jadi molo viral konten nahu uploadon, soda kia marohaku. Alai molo dang viral, songa namarsa maau, songa di do konten kreator daba. Jadi Amang Inang dibutuh kamu doh di medsosi nagoda kan di si berita-berita nadegan jala goda kia domu se berita-berita na sotohon imana ido nana hoax. Jadi Amang Inang tar pergudahon mah medsos tai untuk yang baik-baik saja. Kita harus pintar memilah-milah, waspada. Tato temah aka konten yang bisa membangun dan bisa juga membangun kehidupan kita di masa yang akan datang. Jadi au selaku konten kreator merlas nirohado di borginon ala hatu tubuh di Tuhan Yesus. Au merjanji di bagas rohaku, aku akan mengupload foto-foto yang bermanfaat ya. Dan juga yang membawa kedamaian kepada masyarakat ya. Alana Tuhan Yesus pero tu pertibion mangalian kedamaian dodok sukacita. Jadi biarlah melalui talenta yang saya dapat ini, saya bisa memuliakan Tuhan melalui konten yang akan saya upload. Horas Inang. Horas. Kamu Amang Inang, tunggu dulu ya. Kamu Amang Inang, saya menghimbau supaya pada malam hari ini melalui Natal, Ama, Ina, dohot, lansia, biarlah Tuhan Yesus yang boleh lahir di hati kita. Ya, supaya membawa sukacita dan damai di hati kita masing-masing. Amin. Horas Inang. Horas. Nah konten kreator deh Inang. Ih, Inang konten kreator doa. Atong bay majo masak aku gabe viral. Boy, alana memang karejoni konten kreator adalah untuk memviralkan produk-produk UKM dan juga brand-brand. Oh. Ih, Inang. Boy. Bay ini nang majo dah. Ayah roha. Oh, tak. Lopa-lopa me. Tabereng mah di layar Inang. Oh, adong doi di layar di dia do. Ika gobung sambal ramba-ramba. Ikan gobung sambal raba-raba teh. Macai tabo Inang, macai tabo. Tabo dunia basa palday hubereng. Boy do Inang. Alai pesaku tuh ho Inang. Oke. Ikon tabo mabay rasana. Pasti. Jala undang arga
asa gudang jolma manuhor. Nauli nang, olo. Garamna pepas baen. Alana Olo, inang. tani Tuhan nama dokon, kamu Olo. harus menjadi garam dunia. Amin. Jadi biar melalui masakanmu itu nanti banyak orang-orang dapat berkat. Ate? Amin, inang, amin. Alay taringo na tahe. Di boringinonin na. Neng berjamita doa amang pendeta sabar manulang bah. Oh, selamat beribadah Jadi menang. neng huaplot andon iba jamita nai di medsos. Jadi lama jauh dah. Oke. Lama jauh dah. Hati-hati dah, Inang. Horas madai nang dah. Ya, hati-hati Ora. Inang. Bye-bye. Bye. Kami siap menerima pesanan. Adong ikan gobung. Adong B1, B2. Masai tabo. Jalapas dosirana. Songotona di tuhata. Gabesi ramahita di Portibion. Gugoki dohok keterampilaku malangalopa. Gabesi ramai di ngoluku. Alo jauh mengula-mula na sugok bah. Selau jauh. Bah, horas dah. Oh, horas sudah, horas. Horas sudah. Horas. Ay, songon nagajang topim. Ay, nahado ka rijong. Sep daw eda, sep. Sepon. Juru masak eda. Oh, pangalopay. Koki teh, koki. Koki. Bah, dang natusan eh dah iban pangulaulay dah. Jadi saya laku mededa tiga. Mulai ate. Jadi ang isuan eda bawang batak. Adong eda godang, bah. Kami pangula nomor saya deh. Gua menjual alau nang harga dah. Lidah tenang mau murah pe dah. Jala pesan mau saya masak kaki. Olo. Di Jawit tabohian. Lidah kolo. Atong lama jauh, ay nagudang pesanan. Wah, itu teh. Di Natalon gudang pesanan. Mangalap pa majauh dah. Lidah kolo. Mangula hita jolma mana burboni alayang go jadina di debatado songon hami pangula totong do hami marlas ni roha nang peudan nang pelas ni ari songo di bornginon totong do hami marlas ni roha manomu-nomu haroroni tuhata si paluai jadi songon nanisa burboni tutano na lapu gabe marparbuena denggan molo nisuan hasang dona tubu molo nisuan na denggan gabe na denggan manaro jay asima rohani Tuhan di pasu-pasu mahita sa luhutna songo kami pangula marlas ni roha hami boy mahami gabe dame di keluargata di hita sa luhutna tubang sota nang negara tape. Horas dah. Saya laku tiga mida. Olo dah. Lama joy dah. Olo dah. Horas. Hidup kadang seperti kopi, pahit rasanya. Kami inilah yang disebut pelaku ekonomi mandiri. Dengan gigih mencari rezeki sedikit demi sedikit untuk memenuhi kebutuhan keluarga. Tapi kami percaya seperti endema. Ia ai satetek naotik doi molo sai manetek mangala tapi walau kadang banyak tantangan yang kami hadapi, persaingan ekonomi yang tidak stabil, tapi kami tetap percaya, yakin di hati kami, seperti pepatah mengatakan, orait labora, bekerja, berdoa, Tuhan ada di dalamnya. Dalam keadaan hidup yang pas-pasan, kami tetap bersuka cita menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Natal memberi pesan bagi kita semua, Amang Inang. Damai di hati,
menerima dengan lapang realita dunia, semangat menjalani hidup. Tuhan memberkati. Oh, Eda, PT Eda, neng manuk kunau bah. Ya dah. ID boto Eda do di dia alamat nion. Oh, ada dekat sana Eda. Kiri ada ya. Ido, tem Eda, mau lihat Eda. Iya ada. Terima pekerjaan. Pulang kami dulu ya dah. Kami project online. Nah doho do makalason hatu tubuh nih Tuhan Yesus si paluai. Ulon nami ari-arion sebagai si pengantar. Mengantar jolma sahatu tujuan. Mengantar barang. Mengantar si panganon. Meragam do hasusan wado pihami. Si pata mesia cuaca. Songo sadarion hondo udan. Jadi kadong pesanan. Alai mengidogogo do hami tu Tuhan debata. Asa gabe si pangantar na burju hami. Songo debata. Narotu portibion gabe si pangantar dame bolon tu hita jolma. Gojek. Oh. Gojek bang. Oh. Antar saya ke sekolah ya. Antar saya ke sekolah, saya terlambat. Ngeong-ngeong. Udah di sini aja, sekolah saya dekat sini. Iya, ini ongkosnya ya. Shalom Mamang Inang. Hami aka guru marlas niroha do hami di bagasan bodarion manomu-nomu hatu tubuh ni guru agung ima Tuhan Yesus si paluai. Ulaun nami sehari-hari mengajar, mendidik, mengarahon aka anak nami anggiat nasida marhapistaran boy gabe sekolah natibo adong sarjana doktor profesor padita naboy pararaton hata ni Tuhani anggiat mamusia nasida berguna tunusa bangsa dan negara. Godang do huado pihami tantangan di persikolahan tiki mengajar akaya nakon nami. Alegomos do hami mangido tutuhani asa dileho di hami bisuk dohot hasabaron di tiki hami mengajari. Marihite natalon naing mahaminian gabe sulu manang panodang. Songon Tuhan Yesus panodang bolon manodangi portibi na hulumon. Maragam do aka parsiajaran diajar ho kami. Adong do ekstrakurikuler. Contohna markur manang mareddi. Asa songon na segar hita anong mulak mareddi majo hita. Sebelum hita mareddi ta parsiajari majo naut na tiya manginang. Bagianon sa tonga tupuri mangedehon do. Bagianon sa tonga tupuri mangedehon mi. Na di belakang mangedehon sol. Contoh majo itu kamu denang do sudi do mi nadi pudi sol nadi pudi hurang sol tahu lakon do mi sol tapadomu marsibuan not na 1 2 3 do mau liate nung amalohi tasude marhite pengajaran ni guru Horas. Inang guru. Tunggu sebentar Nang. Masih ingat nggak Nang? Masih ingat nggak Nang? Maaf ya, namanya guru, apalagi sudah lama, lupa ingat namanya siapa? Namanya Neni Nang. Neni udah berapa tahun lulusnya? Hampir 30 tahun yang lalu tahun. Namanya Neni. Sekarang jadi apa? Dokter ya? Iya. Aduh, puji Tuhan lah. Karena bimbingan Inang. Iya, puji Terima Tuhan. kasih, Iya, saya baru ingat loh. Duduknya di depan karena selalu paling pintar. Tapi sekali-sekali pernah kok saya jewer kalau nakal ya. Ya, puji Tuhan ya. Terima kasih. Berbaktilah bagi nusa dan bangsa juga negara ya Nang ya. Oke, Nang saya Maliate selalu Horas. ya. Iya. Lilin Natal diidentikan dengan cahaya lilin-lilin kecil yang menyala. Mengingatkan kita bahwa terang tidak memerlukan ruangan yang luas, tetapi
terang mengalahkan gelap. Cahaya terang bagi dokter, tenaga kesehatan yang dalam mengambil keputusan medis berdasarkan pengetahuan, kebijakan, kepandaian, keterampilan, kasih, dan hati nurani yang baik. Seperti Lukas di dalam pelayanannya bersama Paulus melayani wanita dan anak-anak. Kita tahu bahwa dan kami menyadari bahwa kami perpanjangan tangan Tuhan. Tangan kami yang meresepkan, tetapi Tuhan yang menyembuhkan. Kiranya damai Natal dan terang dalam kehidupan kita masing-masing profesi selalu kita jalankan. Dan di tiap profesi kita menjadi alat kasih serta saksi Tuhan. Tuhan kita, Yesus Kristus, Sang Penebus. Molohami partonunon amangina iko dituntut dode hami ketekunan, ketelitian, dohot kesabaran, laho pasadahon bonang, dohot mangidogogo sia tuhat tadebata asa denggan hasilna. Onma ulos mangiring, onma ulos sadung, bagak bonangna jala uli-uli sude. Jala molo marulau kita halak Batak, ikut tapak kedo ulos Batakon, baik di acara-acara las niroha, manang arsak niroha. Eda kan dekat aku ya. Tarlu mo bima di bagasan sadarion. Di namar pesta Natal hita disosoi panitiat tado tu hita asa marnuansa ulos Batak kita jala uloson ma amang inang na menjadi simbol kehangatan dohot simbol kasih sayang doon di hita alania amang inang ko dohot mahita melestarikan ulos Batakon asa terbarita jala terkenal saat tu sude lihat pertibion. Tuhat tamana masu-masu jala mendongani hita di sude ragam ni ulauta. Amin. Eda, kubigi orang kanin pang pertonun. Ide da pertono dua. Tu masih baga do memang tono namon. So nari lagi musim sonon bu dibayar jadi pahen nauli ate. Ide da ido. Asa boy tinu hormar teleponan mahita tena. Olo asa boy ni jay muse boy kon niaka kita parupuon. Ole nang olo. Molate menang da. Molate nang. Semahoras. Songoni do nang au Kariyoku pajahido amang inang tirajumi rohakku donian amang inang nabuhi songon jarum dohot bonang nagabi pasadaon dang manirang songo guting soni do amang inang dihita terlobi di parupuon Tangerang kota au sadap jai do amang terlobi di hamu inang naburju inang nalagu parupuon ni HKBP Tangerang kota sungguh
bagus hari ini kuliah berpakaian. Tapi moloboi Roma hamu tuh menjahit asal lebih bagus supaya muse jahitani pakai muna damang dainang dah. Nang songonido di parngoluonon. Memang iko sabar do. Analisat profesi. Ikonido tekunan di mga dalani parngulus siap hari. Asima rohani Tuhan. Ileo magogo. Hami pe songonau pribadi sa diri sa daina. Ikon margogo daw. Dan mangidogogo daw tutuhata. Asa boy hukarejohon do pesanan nan ni aka dong aku. Tarlobima tu aka ina paropuon di HKBP Tangerang Kotaon. Anggia tuhata mama masu hita sude. Tarlomi di hari Natalo sa tokin na yamang. Asa soon na hurot na kanipay ani romo. Majay tuaw. Asa bot kyo muna noa di hari Natalon. Tumastay ululi amo noa di hari Natalon. Tuhata mama berkati hita. Sude hita sehat. Yang Tuhan selalu menyertai kehidupan kita lepas pribadi. Songonima hataku. Songonima molate ma dihamu amang inang. Cantik Gimana sekali, ini? Coba Nang. lihat baju saya. Benar, inilah. Ini jahitannya Inang Inilah ini. amang Inang jahitaku sona dipakai nih Inang Margaret Masayuli do kan. Jadi Roma hamu majahit wau. Aku sebagai pajahit. Ay godang go saingan. Ada buktinya Inang Margaret yang paling pintar pakai pakaian selalu menjahit pada saya. Tapi sudah selesai belum baju saya yang Sudah, satu lagi? Nak. Iya, soalnya saya mau pakai nanti tanggal 24 beres. Desember. Nauli. Iya, Nanya. Olate. Mau lihat ada Nang Dap? Dadah. Salam. Horas dihita saluna. Apa kabar Amang Inang? Jemaat HKBP Tangerang Kota. Salam sehat dari saya dan selamat Advent bagi kita semua. Hami parkarejo seni, tarlu mobi mai di aka artis. Marlas ni roha do hami sadarion di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Tugas kami pekerja seni ini atau artis ini membantu menghibur orang-orang yang bersuka cita, maka kami mendapat bayaran. Dan kami juga menghibur orang-orang yang berduka. Kami juga membantu orang-orang yang mengalami musibah, yang mengalami bencana. Kami open donasi, memberikan donasi. Kami mengumpulkan dana masyarakat untuk kami boleh memberikan kepada orang-orang yang mengalami musibah dan bencana. Seperti yang terjadi baru-baru ini di Aceh, di Sumatera, dan Sumatera Barat. Kami juga bisa menguatkan iman banyak orang dengan mendengarkan lagu puji-pujian, lagu rohani yang kami nyanyikan. Dan kami mau bersyukur kepada Tuhan Yesus dan berterima kasih kepada Tuhan Yesus atas talentanya yang diberikan kepada kami. Talenta itu biarlah menjadi berkat bagi banyak orang dan menjadi kemuliaan nama Tuhan saja. Amin. Kami dari Lakon Liturgi Profesi mengucapkan selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Ini teman-temanku kemana ya? Kok nggak ada? Sini dong.
ede mahita sian buku ede nomor 62 ayat sada. Halalas ni roha godang. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sohu pasahatami barita nauli, renungan pangibulan ni pesta Natal lansia ama ina di Bornginon. Parjolo hupasahatami tuhita saluhuna songon sikak ni bimbingan aturan nakikian sonari mahupasahatami salu nahita na pungudison damang dainang suak songoni nang akka remaja na poso parhalado sude akka punguan ditongani huriata las roha mamerek pestata di bagasan obason nakningat ta hati dakod do oddo pehya digabung pesta Natal ni gabungan ni tulu kategorial lansia ama dohot parupuan molo huberek kami go dohita naking marminggu di lantai sada dungi di balkon manang di lantai 2 dungi gudang do nang na di luar hira boydohonon songon parmingguon jam ualu tiap hari minggu ma torok minarohita rata-rata sekitar 750 halak songonima torok mina hadir hita di bagasan obason alania kamanginang las roha alani hari tota dohot semangatta na ro marnatalon dungi hubereng na dominan nuansa warna di na marnatalon warna merah basa nuansa merah na rohaku molo di Madera merah tanda berani putih tanda bersih inang bibel parrohahojo ahado merah di Natal. Dungitor disiga nasida ma nin nama hatoranganna songonon. Makna warna merah dalam Natal sangat dalam, melambangkan darah dan pengorbanan Yesus Kristus demi penebusan dosa umat manusia. Kasih ilahi yang tak terbatas, tak terhingga, serta kebangkitan spiritual. Selain itu, merah juga melambangkan kehangatan dan semangat Natal. Ima nataida di nuansa warna narara di pesta Natal lansia ama dohot parupuan di Obason.
busana nina pajojorhon marrara ate dungi dasi ni akamatta marrara to yakid daw nang piliata pianon marrara to karena semangat Natal. Sigop donatuari sada Peter digati akka panitia amat tainata nuansa ni gabagabata doho nadi altaron. Didominasi na piolet tiaddo. Alayang gunuaing gabagabata nga didominasi warna merah. Pataridahon ala Kristus nunga sorang nunga tubuh makokopita ido parohon semangat ala haroronai marhite holongna makokopita manobut cita sian dosa hamateani noaing akamanginang upasaha matuhita hatani debata turpuk pangibulan ni pesta Natal ni kategorial lansia ama dohot parupuan natar surat di Lukas 2 ayat 10 rodi ayat 14 di dok songonon jala tepuma adong dongan ni suru-suruani torop aka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapom ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani. Molo di begehamu amanginang taringot tu suru-suruan manang tu malaikat. Itor ahado narotu pikiran muna. Hea husukuton di Natal ni ina alus nasida songonon. Napiteronin na tu pikiran na ima gobaran niya kaparupuan nona-nona manang anak buru nauli dengan lemah gemulai lemah lembut marbaju long dress na botar marede huhut manotor menari-nari ala parupuan na husukutoni Peter ditarik nasida do, dia itu do tu parupuan. Molo hitak kamang, molo tabigi suara ni manang digwari ditaringot tu suru-suruan malaikat. Itor ahado narotu rohamu. Molo di bibelta, di Papua dang didok suru-suruani bawa manang parupuan. Na adong didok akaguardo. Jala akaguaripe ternyata bawa do gudang napunasa. Ima taida ropani namargoar si Mikael. Adok parupua tahe di son namargoar si Mikael. Manang natatadda natabigi bawa do ate bawa buita jahay di Daniel 10 ayat 10 nang dipangukapon 12 ayat 7 si Mikael suru-suruan ni debata dungi muse adong namargoar si Gabriel jala gudang do namarguar honon bawa si Gabriel. Adok parupuat tahe namarguar si Gabriel. Olo maraita bahon anai dipuri Gabriela. Manang Gabrielani inna dohot akanasing. Alay pada umumna Gabriel bawa do napuna guare. Alay na pasti dada didok bawa manang parupuan boru-borui suru-suruani
alai goar dona takastarida molope dibuat bawa goari Mikael manang Gabriel napataridahon kekuatan doi semangat dohot pataridahon tanggung jawab ala ulaun ni aka suru-suruan ima songon si pasahat si pabua si patolhas tona manang hatani debata tu portibion isarani kurir pabuahon tona tu aka natorop manang tu sada-sada hala amanginang di turpuk tahun suru-suruan topu ro godang madapoton aka parmahan dung di pabuana sida naung tubuh Yesus Peter maredde dona sida aka suru-suruani madapoton aka parmahani madok songon naung hujahahon nakiningan ima hasangapom mari debatari gijang dame mari tanoon dia kajolma halomuani kemuliaan bagi Allah yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya ima edde ni suru-suruan pabuahon naung tubuh Kristus mabuat dame, mabuan lasni roha, manubus jolma sian dosa hamatean. Amanginang hita na punguno ang dison di hatu tubuh ni Yesus do puncak ulaon ni suru-suruan atau malaikat pabuahon barita tona manang siulaon ni akka jolma ima marhite si Gabriel rapdohot torop parangan parbanua gijang pabuahon tu portibion parjolo totudo dipakulingi debata marhite suruanna patujolo ni hasosorang ni Kristusi ima tu si Zakaria dungi tu si Elisabeth tu si Maria dungi tu si Joseph di pabua muse tu aka parmahan dung tubuh Yesusi asa omma Natal puncak ni ulaon ni suru-suruan ni debata pabuahon barita las ni roha. Di pangukapon adong do parnidaan alay dang masa do pe. Parnidaan ni si Johannes huida masuruan ni debata nakok mijur nin naropani. Alay wahyu do pe. Pangukapon pakirimon na masa sugot doy. Anggo nang takas tarida taringot tu ulaw ni akasuruan naung nyata ima suru-suruan marhite Gabriel na pabuahon na masa di portibion taringot tu hatutubu ni si paluay. Dukon ni lam sotarida be ulaon ni akasuru-suruan dope. Dung tubuh Kristus gabe huria manang hita do gabe dipakai de bata suru-suruan na. Ganup akana porsea tu de bata di bagasan Yesus Kristus hita do nagabe suruan na. Dung dipabotohon suru-suruani barita hatutubu ni Kristus si paluai akamanginang adong mapakorhon na tu hajol mau. Ima songgop dame ni debata saor tu jolma. Marhite ido gabe dipake debata jolma suruan ni debata pabuahon naung tubu raja dame si palua jolma
parjolo tu akka parmahan, tu akka na meddo. Na di guari saat itu ganuk halak na lea, ima parmahan dirajumi do halak na marlea. Tusido parjolo di pabua suruani barita nauli dungi borhat ma akka parmahani pabuahon nani ida nasida. Jala sahat doi tu akka natorop pabuahon nang songgop dameni de bata saur tu jolma. Alani akka manginang edeni akka suruani ima puncak ni ulaun nasida songon suruan lau pabuahon tonani de bata tu portibion. Nuaeng hita akan aporsea nama nasinuru ni de bata ama parupuan dohok lansia HKIP Tangerang Kotaon suru-suruan nasinuru ni de bata gabe si buat dame dohot holong niroha tutonga-tonga ni keluarga dohok masyarakat songon na pinabotohon ni suru-suruan itu akka parmahani. Ama ina lansia do parmahan di tonga-tonga ni keluarga sekaligus gabe suruan ni debata pasahat tok katana tutonga-tonga ni keluargai. Ima tu ianakon. Noai kita amanginang lansia ama ina di parar debatado hita gabe suru-suruanna. Pasahatton barita nauli, barita lasniroha, pasahatton barita hadameon tu akaya nakota, akka lansia pabuahot tu akka pahopuna, nang hita na pungurison pabuahon tu sude akka haha anggita. Alai dada holan pabuahon manang mabaritahon dame tu keluarga. Alai dohot do pataridahon hasangapon. Dohot dame nasiat debata di parsaorata si ganupari. Molo adong siat tonga-tongatta. Na adong noeng pungudison. Na so masih pakulingakian. Masih pakulingam ma. Ido tadda ni naong digohi dame ni debata. Akka ama ina nang lansia. Molo adong masih jalangam ma, mardame ma, masih pakulingam ma, saling masih maapam ma, marsiurupam ma, marsitangyangam ma, marsiajuan diakana hurang lubi. Ido rumang ningolu ni halak naung saur dame ni debata tuganup keluarga tuganup ama ina manang tuganup ga kana porsea. Ido nataida amanginang nang dipangibulan manang topik dohot subtema di pesta Natal ni kategori lansia ama dohot parupuan nama dok nungaro Jesusi paluahon keluarga. Marhite hatutubu ni Jesus sude lansia ama doho parupuan HKBP Tangerang Kota gabe sibuak kadameon dohot holong niroha diganup keluarga dohot di tonga-tonga ni masyarakat. Ido nang subtema. Imata hangoluhon amanginang. Songon suru-suruan ni debata hita gabe sibuak kadameon dohot sibuan las niroha mahita tu keluarga tabe, tu punguat tabe, dohot tu nahumaliang hitabe. Selamat Natal mari hita saluhukna. Amin martangiang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami dihatam di bohaliho hami. Napungu di son ama ina rap dohot lansia. Nani hadiran ni akka ianak kon nami remaja na poso nang sekolah minggu di namar pesta Natal na tolu kategori alon. Manariatson hatam ima taringot tu hatu tubum naung roho gabe jolma
paluahon hami sian ragam ni pardangolan nami be, sian dosa nami be. Roho mabuan dame, asa marsipasaoran dame di bagasan holong muhami nahinokokmu. Tuhan, topa mangulu nami, gabe sibuat dame, tutonga-tonga ni keluarga, tutonga-tonga ni nahumaliak kami, lumobima tu tonga-tonga ni parsauran nami siganupari. Ale Tuhan, pasu-pasu ma huriam, secara khusus ama ina dohot lansia ni HKBP Tangerang Kotaon, marsiurupan di akka nahurang lobi saling memaapon, marsitangyangan lumobi ma marsiajuan, molo adong akka nahurang lobi, holong nasyakoi, dame nasyakoi ma na mangarajai ngulu nami, asa tarbahek kami mardame dohot akka na mamusui hami, dohot mamaapon dongan nami na mabahen akka nahurang denggat tuhami, lumobi di tonga-tonga ni huriam, di sadok portibion, na tokto saya dong mangotapi akka perayaan Natal di tongani huta, di tongani luat. Ale Tuhan, dame nasyak koima, mian dihami, asa tokto kami di bagasan las niroha, mamuji pasangapo marhite pesta Natal. Bornginon sahat tuhoma daging tod dinami, ramoti hami, diingananon nang mulak pehami anon tu ganuk bagas nami be, sai tod di mima, mangiring-iring daging dohot tod dinami, hipas sahat tu bagas nami be. Di uduk ni akka acara nami pe di bagasan obason, hot maho rap dohot hami. Guhi mahami di bagasan las niroha nasyakoi dohot dame. Urasi sian nasa dosa, asa talup hami marulupulup marlas niroha, mamuji pasangapo. Di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami. Amin. Maredde mahita nomor 615 mamukasian ayat sada, huhut tapapunguma peleata. Suruh-suruhan mori di masa
Atangyak koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang hatopatai. Alea manami nadi Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai sauk malomo ni roham di Banua Tongao songon nadi Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami, songop panesa nami. Unak kami togi hot tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ehona puna harajaon. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni todi parbadia ma madongani. Mamasu-masu hamu saluhukna. Selamat Natal madihita saluhukna. Selamat Natal 2025. Mana suaranya Amang Inang? Oke. Tanpa terasa kita sudah melalui ibadah kurang lebih 4 jam loh Eda. Ini terbest benar, ini ikut ibadah 4 jam loh. 4 jam tapi sangat hikmat. Sampai jarum pun terdengar kalau jatuh ini. Ya. Hikmat ya. Hikmat sekali. 4 jam dan luar kita biasa. Salut buat Amang Inang yang lansia. Apalagi tepuk yang lansia. Tangan dong buat Amang Inang kita yang lansia. Oke. Santapan rohani sudah. Sekarang apa ya? Kayaknya ini yang ditunggu-tunggu deh. Karena kita sudah 4 jam beribadah. 4 jam betul. Iya, kira-kira santapan jasmaninya kayak kita ya, Eda ya. Oh ya udah siap. Sudah siapnya. Berarti kita langsung saja ya, kita berdoa, kita panggilkan, kami undang Amang Pendeta Maridup untuk membawakan doa makan ya Amang.
Iya, tapa hudul makka amang dohot inang kapar hobas jongjong mahita di nganat tabi jolo. Tapa hohoma tapa sada marohata martangiang mahita. Ali amang perningkan bahasa hupuji hami magwarmo. Sihol ni rohanami ele-ele nami tu adopammo. Sihar ari bainommo. Didiki marnatal, seksi lansia, seksi ama, seksi paropuan ni huriam. Dioloi hodo tangyang nami. Tiur doari si hardo tolaso di bagasadame akan ahinokok mon amanami inanami rapon akayanakon na pinasahami asabui hami rakmarit di dok martangiang di natal ni lansia ama dohot paropuan ni huriam marsanga magwarmo ima pilihan nami mulubui hami makatidakon hatam pajojoro hoca apalalu mobi ma pargugui hami mangula hoca maka porsiai mamemehon tuakka pinopar nami tusuduk nasika sogot. Saya jaloma pamuji nami nahurangi. Saya jaloma pilihan nami. Neng marsi panganon mahami mangalap gogo nungaradi. Siana sini rohamdui sian hamoraumu. Pasu-pasu masih panganon nungradi molohu pangak kami. Gabi hai pasun dok gogo di hami. Marsangak magwarmo mari Yesus Tuhan nami. Amin. Terima kasih untuk Amang Pendeta, konsumsi bisa langsung dibagikan. Acara kita apa lagi ya hiburan kita ini? Hiburan kita ini yang keren-keren loh. Artis-artis dari week kita yang hebat-hebat loh Inang. Oh ya? Iya. Tadi lihat kan, dengar gak apa profesi kita? Ternyata apa? Banyak juga ya bakat-bakat terpendam ibu-ibu kita. Iya ternyata tadi keren banget semuanya keren tadi. Kan? Itu kalau nggak salah temponya nggak lama loh, sebentar mereka latihan. Iya, latihan sebentar saja sudah begitu hasilnya ya Inang, apalagi kalau latihan sampai berbulan-bulan ya. Jadi siapa aja sih yang akan mau menyumbangkan pujiannya? Ada akapela dari gabungan ama nanti. Akapela? Iya. Berarti keren dong, tanpa musik kan? Keren nih, tanpa musik nanti. Mana akapela? Mana tim akapela sudah siap ya? Oke, abis akapela apa lagi? Ada vokal grup. Vokal grup dari week mana itu? Dari week 2. Week 2 dekat sini ya. Wih, keren. Ada juga week 2, saksofon kita. Lalu yang berikutnya yang udah ada juga ini juga nggak kalah ini pasti nih nanti Nang. Vokal grup dari week 8. Week 8, mana week 8? Vokal grupnya. Terus apa lagi? Vokal grup dari week 25. Woi, week 25. Jadi sambil makan Amang Inang, bagaimana grup akapela sudah siap? Sambil menghibur, ya jadi Amang Inang menikmati santap malam, mungkin grup akapela kalau sudah bersiap. Ya, silakan ke depan yang akapela. Oh Inang kita kasih bocoran dulu, tunggu grup akapela bersiap-siap ya. Apa tuh bocorannya? Nanti ada door prize. Ada berapa door prize ya? Ada berapa, rahasia kita dulu Inang biar rahasia biar ya. Nunggu gitu ya Inang ya. Oke. Ya, nanti ada door prize. Ada door prize. Door prize-nya ada berapa itu? Ada berapa ya? Kayaknya sekitar 20 ya. Oh lumayan iya, ya. Lumayan. Jadi Amang Inang harus sabar menunggu sampai selesai acara kita ya. Kita tidak lama, kita mengerti. Oke, sudah siap Amang Inang, Amang? Akapela kita, oke lah. Ada berapa orang Amang? Pakai musik juga? Oh, pakai musik juga, nggak apa-apalah. Ada berapa orang itu? Oh, leadernya siapa leadernya? Mana Pak leader? Tolong diceritakan dong akapela ini terbentuk bagaimana, kenapa, bagaimana, silakan. Horas Amang Inang. Jadi sebenarnya molo rencana nang tercetak di buku ta akapela doa teh. Hape meleset. Ala hurang malo dohi ta tersiok tu akapela ona le berjanji habi. Tu Natal neneng ro ikut jadi doa akapela nami teh. Jadi sonarion tersomon bentuk vokal grup mah ibarat di hami teh. Jadi molo tu akapela ala hurang rade do hami ba tu tahun depan mata bain.
Cek. Tes. Borngina badiana sumu tubuh Tuhan Yesus si palu di hutan Bethlehem hutan isi daud Yesus sonang modrom doha laksude Holandu ada duodope Yesus Tuhan Enggandi Bornindai Biujura Yesus Tu permani Betlehemi di babuana di surgoi nungarasi pengolu Yesus Tuhan Malam penuh bintang, suara musik bergema. Stop, ada iklan mau lewat. Gereja. Ada iklan mau lewat. Bagaimana Amang Inang suaranya? Bagus? Bagus. Mau dilanjutkan? Iya, tapi kita di sini memang semua merayakan Natal. Tapi bagaimanapun kita masih ada rasa simpati, empati kepada saudara-saudara kita yang terkena bencana di Aceh, di Sibolga, Tapanuli, Tengah, Sumatera Utara, dan Sumatera Barat. Jadi kita akan kumpulkan donasi buat saudara-saudara kita yang di sana. Sebelumnya multimedia mungkin bisa menayangkan jadi begitu, nggak apa-apa ya. Ternyata mereka juga suka, walaupun akapela nggak jadi, ini seni nggak apa-apa. Bisa kita lihat Amang Inang. Oke, Amang Inang, silakan berdonasi. Biar dilanjut nyanyinya ya, silakan Amang Inang yang tergerak hatinya. Kalau kita pikir tsunami kemarin itu sudah besar, tapi sebetulnya kalau secara logika kita pikir justru di Sumatera yang sekarang ini lebih. Kenapa? Karena airnya itu kan menggenang sampai lama. Lama, bayangkan yang meninggal, ternak, semua lama. Kering akhirnya apa? Seperti berantakan semua, puing-puing berserakan.
Tapi kalau kita tsunami, hanya ada tekanan langsung meluap airnya. Tidak selama ini. Dari segi kesehatan itu juga banyak kita lihat, kita bayangkan di sana. Tertimbun air. Oke, bisa dilanjut? Musik. Malam penuh bintang, suara musik terdengar merdu di setiap sudut gereja. Natalmu penuh kegembiraan, tetapi dar petir menyambar, gunung terbelah, mereka terjatuh, merangkak. Tolonglah kami, selamatkan kami. Kami kedinginan, kami kelaparan. Wujudkanlah kasih-Mu pada malam ini. Godambi tua disi dinaro Yesusi tu palu dosamu sian hamagoan nasude alarosi pengolu Yesus Tuhan alarusi pengolu Yesus Tuhan Oke, mulia hati Amang Inang. Lagi, adong terbegiau lagi. Sadanai mate. Oke, sambil menikmati hidangan makan ya. Sebuah lagu lagi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesus sudah menjelma. Haleluya. Jadi anak manusia. Haleluya. Yesus masuk yang mulia. Haleluya.
Yesus mati di Golgota. Haleluya. Bangkit pula dengan megah. Haleluya. Yang percaya padanya. Haleluya. Yang disucikan surga. Haleluya. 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 Kita akan bersamanya. Haleluya. Dalam surga selamanya. Haleluya. Puji Allah yang mulia. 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 Haleluya. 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 Oke, Mulyate. Mulyate. Oke, terima kasih. Oke, sebelumnya telah ditemukan kalung. Ya. Jadi yang merasa kehilangan kalung boleh menemui panitia ke Inang Sintua Borutinendung. Ya, Inangku coba diperiksa lehernya, masih adakah yang merasa kehilangan? Ya, bisa langsung ke panitia Inang. Oke. Satu lagi ini, ada. Ini untuk pemilik kendaraan A1677RG Pajero warna hitam, mohon digeser. Amang Inang, pemilik kendaraan A1677RG Pajero warna hitam, mohon digeser. Terima kasih. Ya. Di sini panitia juga mengucapkan terima kasih kepada donatur yang sudah menyediakan door prize kita. Oke, sebelumnya kita ambil 6. Kita ambil 6. Coba. Oke. 6 dulu ya, coba diambil. Ambil aja 6. Kita agak ke tengah sedikit biar kelihatan. Gak apa-apa, diambil 6. Silakan diambil 6. Kita Oke, kocek 6 ya. boleh 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boleh dilihat yang pertama nomor berapa? Ini berhubungan dengan kupon ya, Amang Inang. Coba dibuka kuponnya. Kuponnya dikeluarkan dulu. Dilihat ya, kuponnya. Yang awal masuk kan ada jual kupon itu yang seharga Rp5.000. Nomor berapa? Nomor 1, 6, 2, 5. Oke, 1625. Yang nomornya 1625 silakan ke depan. Tidak ada. 1625. Yang kedua. Coba dilihat lagi.
Kita hitung ya Nang, sampai 3. Kalau tidak ada, berarti kita hitung tekan, ya. Oke. 1, 2, 1625 lewat. 1625. Ada. Oke. Nomor berikutnya adalah 503. 503. Ada Amang Inang? 503. Yang di atas. Dilihat silakan lagi ke depan, yang di kuponnya. atas boleh lambaikan tanganmu kalau nomornya keluar. Ada? Oh ya. Oke, silakan ke depan. 503. Silahkan Inang. Oke, sambil dibawa ya Inang, kita cocokkan. Selanjutnya nomor 2962. 2962. Ayo dicek Amang Inang. 2962. Tidak ada sepertinya. Ada yang di atas? Oke, 1, 2. Sepertinya Ibu MC juga boleh dong ikutan ya Inang ya, Amang ya. Boleh ya Ibu MC ikutan, soalnya kami juga beli kupon. 2962. Ada? Tidak ada. 1, 2, 3. Berikutnya. Sudah berapa? Baru 2? Oh baru 1, 2. Belum, baru 1 rupanya. 2715. 2715. Tidak ada. Ambil lagi. Ini yang udah robek aja dah. Tujuh, tiga. 733. Ada? Tidak ada juga. Tidak ada juga. Tidak juga. Lanjut nomor 749. 749. 1, 2, 3, lewat. 1721. 1721. Adakah yang memiliki nomor ini? Iya. 1, 2, 3 lewat. Berikutnya 2891. 2891. Ada? Oke, silakan ke depan. Selanjutnya nomor 1948. 1948. Ada? 1, 2, 3. Nomor berikutnya 64. 64. 1, 2, 3, lewat. 64. 64, oh ada. Selamat Inang. Enam, 614. Ada 614. 1, 2, 3. Lewat. Oke, nomor berikutnya 1424.
1424. 1, 2, 3, lewat. Satu 1986. 1986. Ada? Silakan ke depan Nina. Maju ke depan. Baru 4 orang, masih 2 orang lagi. 1410. 1410. 1, 2, 3, lewat. 352. 352. Ada yang punya nomor ini? 1, 2, 3. Lewat Nina. Lanjut 844. 844. Ada? Oh, Silakan ada. ke depan. Satu lagi dari Mayora. Iklan Rajnia. Satu 1425. 1425. Ya, bisa dilihat di layar, ada. Inang. Oke. Ada ya, sini. Mewakili mama ya. Ya, kami minta untuk ketua panitia untuk memberikan hadiahnya. Amang Darman. Ya. Amang Darman untuk memberikan hadiahnya. Mainnya Inang Bibel. Kamu namanya siapa? Namanya Shalom. Silakan Ama. Musik. Foto dulu, dokumentasi. Silakan di pinggir. Foto dulu. Sebelum kita masuk ke door prize yang kedua, kita saksikan penampilan dari Week 2. Vokal grup dari Week 2. Horas. Sebelum hadiah utama mobil Avanza, kami akan nyanyi dulu satu lagu, bukan 2 lagu, dan biasa-biasa saja nadanya. Oke, mainkan Bang Bomen. Sik.
dosa nami Saitang ihon taliang nami Hami perdosaon Sai iri-iri Sai togu-togu Tudalan nasito Tuhan sampai sirong tanghali Sasaunang liluhami Sa ito gihon ale Tuhaku Jorok tulapung Sa ito dinima naman dongali di nasalah kaki Abang juara Molo di bagasan paruh kilona Holako nama ngapuli Molo sai tarilu-ilu au Tuhan Holako nama ngapusi Asiroam Tuhan Asiroam Tuhan Asiroham Tuhan. Ido, neng mandupang rohamu inna. Iya, Ido. suaranya bagus ya. Baga doin na suara nami. Mau nyumbang silakan Amang Jadi Ina. itu panitia mohon. Donasi kita untuk saudara-saudara kita yang terkena bencana. Ido, lagu apa itu saudara kita dong? Tuhan Sai patiur dalam nabi Asa unang liluhami Sai togihon ale Tuhaku Jorok tulapung Sai ton dibima nama dongani dina salah kaki Semuanya Molo di bagasan paruh kilona Holako nama ngapuli Molo sai tarilu-ilu au Tuhan Holako nama ngapusi Asiroham Tuhan Asiroham Tuhan. Mau lihat di Pak Direktur Teknik PGN Tabemak Kasilas Niroha. Oke Bang Momen, udah cukup.
Oke. Berikutnya kita cabut nomor 6 nomor. 6 pakai yang merah. 6 door prize untuk door prize kedua ya. Amang Inang siap-siap, kuponnya dipegang, kupon masing-masing. Yang pertama 1914. 1914. Ada? Tidak ada. Lewat. 1, 2, 3 lewat. Berikutnya 1673. 1673. Ada? Lewat. 533. 533. Ada? Ini door prize menarik sekali ya Enang. Ini sudah ada di depan kita ya. Itu ada tas loh. Tidak ada. 1, Ada 2, 3 tas. lewat. Motifnya motif Batak, ulos. Oh iya, nomor 533. Oke, diri nak. Berikutnya nomor 1101. 1101. Ada? Oke. Selanjutnya 1647. 1647. Ada? Oh ada. Oke, Mari, lanjut ke silakan, depan maju ke Inang. Berikutnya 1923. 1923. Oke, lanjut. Jangan pulang dulu Inang. Ada hadiah yang lain menarik ya. 262. Ada? 262? Oh ada. Mari Nang masih. Ada 262. Silakan maju ke depan. 262 ada. Berikutnya 446. 446. 582. Ada? 582. 1, 2, 3. Lewat. Oke, lanjut. 1270. 1270. Oh, ada. Oke, kami minta dengan hormat Inang Bibel Fro Bertauli untuk memberikan hadiahnya. Ternyata pemusik kita sedang istirahat, mohon mengertilah ya, jadi tidak ada musiknya. Gak apa-apa ya Mang Inang. Lagi makan pemusiknya. Wih, tasnya keren ya. Iya, tasnya keren Itu sekali, kulit Nang. ular atau kulit apa itu, Dak? Ada sadumnya, ada sadumnya. Buat Inang ya, Amang ya, jangan Amang pakai. Foto bersama. Sini, Nang. Sini, geser sini, geser sini.
Oke, berikutnya adalah penampilan siapa ya? Ini ada solois kita Inang. Solois. Iya, Siapakah solois. gerangan? Siapa ya? Kita panggilkan saja langsung ya. Oke, kita panggilkan dari Week 8. Siapa ya? Oh, Amang calon Sintua Rahmat. Penuh rahmat ya. Oke. Tes, cek. Selamat Natal untuk kita semua Amang Inang. Dan selamat menyongsong tahun baru. Abang Multimedia. Dipermudu-mudu oh Tuhan, dipalua oh doa, siang sudah akan dosaku. Didongani ho doa, diurupi ho doa, disudela masa dingoluku, ai hodo Tuhanku. Ai hodo rajaku. Damena sumurung di ape hol ho tua, patugu hol rohaki aslamar gogo. Lang nilo aso masak dan nilo aso tarilu mengadopi par ngoluaki ai hodo Tuhanku, ai hodo rajaku. Hodo Tuhan, hodo pangoliaki di pargoluoku huasa hondo puji maho saleleng ningoluki tiop matangaku togua tulang bumi. Hodo Tuhan aporusaki ai hodo Tuhan ola kono rajaki. Damena sumurul ni ape hol ho tuau, patugu hol rohaki aslamar gogo. Lang nilo aso marsat dan nilo aso tarilu mengadopi pan ngoluaki ai hodo Tuhanku. Ai hodo rajaku, tu hodo Tuhan, hodo pangoliaki di pargoluoku huasa hondo puji maho saleleng ningoluki tiop matangaku togua tulang bumi. Hodo Tuhan
Aporusaki Aihono Tuhan Ola kono rajaki Tuhono Tuhan Ono Aku Huasa hondo Hupuji maho Saleleng lingolki Tunggu waktu lambung mi Ono Tuhan Aporusaki Ono rajaki Ono Tuhan Aporusaki Aihono Tuhan Ola kono rajaki Oke, terima kasih Pak Sintua Rahmat. Berikutnya, Doropras berikutnya kami ambilkan 4 nomor. Yang pertama 2863. Ada 2863. Ayo diperiksa. Ada? Lewat. Berikutnya 261. 261 ada. Oh, ada di belakang. Selamat silakan menang. maju. Marina, maju ke depan. Kita ambil ini untuk 4 orang ya. 4 orang, baru 1. Berikutnya 2972. 2972. Ada 2972. Oke. Lewat. 1621. 1621 ada. 1621. 1, 2, 3 lewat. Selanjutnya 2589. 2589. Ayo diperiksa lagi, Inang. Lewat. 907. 907 ada. 1, 2, 3. 2603. 2603. Dua 2502. 2502 ada. Ada? Oh, ada Amang. Silakan ke depan Amang. Berikutnya 1412. 14, oke, silakan ke depan. 1412. Ada? Lewat. Itu ada 2502. Sebentar ada pengumuman Enang. Untuk kendaraan B2762 mobil Kalia mohon digeser. Untuk kendaraan B2762 mobil Kalia mohon digeser. Nomor berapa Ina? 26? Enggak ada. Oh ya silakan ke depan Nang. Enggak apa-apa. 2603. Satu orang lagi. 2863. 2863. 2822.
Oke Amang, oke. 2822 ada? 1, 2, 3. Oke, untuk yang memberikan hadiah kami minta dengan hormat Amang Pendeta Sabar Manulang. Silakan Amang. Musik. Sudah makan kan musiknya? Foto bersama. Berikutnya apa ya? Hiburan dari mana? Persembahan vokal grup ini Nang. Oke. Juga nggak kalah dari yang tadi sudah tampil Nang. Oke, kita saksikan penampilan hiburan dari Week 25. Sì, siete.
Oke, berikutnya kita ambil nomor 4 ya, kita ambil 4 nomor. Yang pertama nomor 86. 86. 86. 1, 2, 3. 1270. 1270. Ada? 1, 2, 3. Berikutnya 211. 211. Oke, silakan ke depan Eda. Selanjutnya 354. 354. Ada? 1, 2, 3. Lanjut 387. 387. Lewat. Berikutnya 349. 349. Ada? Yang di atas mungkin ada? Oh, yang di nggak luar? ada. Lewat. Berikutnya 1546. 1546. Ada Inang yang di belakang? Oh, enggak ada. Lewat. 32. 32. Ada? Tidak ada, lewat. Berikutnya 548. 548. Selanjutnya 1501. 1501. Ada? 1, 2, 3. Oh, ada. oke. Oh, ada. Oke. Mari Nang, maju ke depan. 1501. Oke, berikutnya 2991. 2991. Ada? Amang Inang? Lewat. 1732. 1732. Oh, ada. Mari. Mari Nang, silakan. Ada yang di belakang ke depan. Kita ambil 4 ya. Lanjut. 258. Ini ada angkanya di belakang. 2583. 2583. Satu 1933. 1933. Ada? Tidak ada? 1, 2, 3 lewat. Berikutnya 75. 75. Oke, 75. Sudah 4 ya. Berikutnya kita ambil 2 nomor lagi. 742. 742. Oke, kami minta Amang Sintua Rumah Horbo untuk menyerahkan hadiah door prize-nya. Musik.
Selanjutnya dari week 24 persiapan ya. Week 24 mau ada duet katanya. Week 24. Foto bersama Amang, silakan Amang, foto bersama dulu. Di sini juga boleh. Oke. Ya, makasih. Selanjutnya dari week 24. Oke, kita saksikan penampilan dari week 24 dengan semangatnya mendaftar secara tiba-tiba. Kita berikan aplaus ya. Bagus dong, ada semangat. Tapi ada persiapan kan Amang? Oh, sudah ada persiapan, cuma malu mendaftar gitu ya. Untung gak malu-maluin. Oke, silakan Amang. Loh, cek. Alevan sokuna hina holonga Marwida marwine mahamu Di sudena masaon sohabilang abe Mangohi dijajin di Tuhani Unang lalap-lalap namar singolu Manang gulut-gulut di hamorao Mabat targora rohabi jonok tutuhani Habe salam jonok ajal portibio Hai so adong hupoto di tikina di haroronai tungguru di bana tungguru di lomona idonai kosa Artana tapapugu na di portibio Tunggu ia pe morana tung dia pe sangapna dang marlapatani Unang lalap-lalap namar singolu Manang gulut-gulut di hamorao Mabay targorot rohami jonok tutuhani Habe salam jonok ajal portibio Hai so adong upoto di tikina di haroronai tungguru di bana tungguru di lomona
dang marlapatani Tafarade marohata Tapajonok madirita Saita puji magowarna Satu haroronai Boitar gorga goarmi goarhi Di buku hangoluani Oleh ate Amanda Oke, kita lanjut Inang. Sekarang ada sedikit hadiah hiburan ya. Hadiah hiburan Amang Inang ini siapa yang bisa menjawab pertanyaan ini ya. Ini yang paling cepat ya, kita lihat nanti ya Inang ya. Pertanyaan pertama. Apakah tema kita malam ini? Silakan Inang. Cut. Langsung ke depan, langsung maju. Siapa cepat dia dapat. Tidak dibaca. Nah. Kalau bisa tidak dibaca. Tema ya, tema. Dan singkat. Ya, coba. Nungaro Jesusi Paluahon keluarga. Oke, tepuk tangan buat Inang Sirait. Apa? Ya, aman Gak apa-apa. Sekali lagi dah, yang keras sekali lagi dah. Nungaro Jesusi Paluahon keluarga. Silakan kasih. Ya. Bagaimana tadi minumannya Bu? Laku banyak nggak? Kopinya. Puji Tuhan, semangat ya. Semangat. Satu lagi yang tadi dapat yang hiburan dari Ina, coba sekarang dari Ama ya. Ama, siapa yang memiliki di dompetnya uang Rp500? Coba diperiksa dompetnya yang ada koin Rp500. Koin Rp500 Ama. Bawa ke depan, siapa cepat dia dapat. Cepat dia dapat. Boleh. Coba kita lihat. Ada berapa Ama? Ada siapa lagi yang punya ditukar koin siapa yang paling banyak? 500? Siapa yang paling banyak? Paling banyak. Ada berapa? Siapa paling banyak di kantongnya? Oh 2. Koin Rp500. Coba diperiksa Rp500-nya ada berapa koinnya? Ama. 3. Maju Inang. Inang Bibel ada banyak. Ada 5. Khusus untuk Ama tadi, khusus untuk Ama. Iya. Udah bilang tadi khusus untuk Ama. Ina tadi sudah dapat hiburannya. Biasanya kalau Ama itu kan nggak mau pegang uang koin, jadi khusus untuk Ama ini. 1, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini juga nih goceng nih, gope. 10, 11. Keren loh Amang. Biasanya koin Rp500 itu Ama tidak mau pegang Silakan gitu ya. ke depan. Berarti diserahkan ke Hari Ina. gini masih pegang koin. Iya, keren. masih pegang koin. Karena sekarang di punguan Ina aja udah pakai kalau belanja pakai kris. Udah nggak pegang uang lagi dia, nggak bentuk fisik. Silakan Amang. Ya, selamat ya Amang. Oke. Ambil 3 nomor. Door prize berikutnya. Oke, Door prize-nya keren-keren semua ya, Dak ya. Bagus-bagus ini door prize. Bagus dong. Nomor berapa aja itu? Nomor 1, yang pertama 254. 254. Ada?
1, 2, 3. Lewat. Berikutnya 1163. 1163. Oh, ini 1164. Lewat. 1651. 1651 ada? Oke, silakan. Majinang. Kita ambil 3 nomor. Berikutnya 787. 787. Lewat. Tidak ada 787? Lewat. Oh ada, oh ya, oke. Silakan. Berikutnya 722. 722. Ada 722? Lewat. Lewat. 2942. 2942. Sudah pulang. Berikutnya Berarti kesempatan kita 509. Oh, ada. 2942, Mang. 2942. Silakan ke depan, Amang. Oke. Oke, silakan di sini, Amang. Kepada Amang Pandita Maridup, silakan Amang memberikan hadiah musik. Bersama. Foto bersama mana fotografernya? Amang Boan. Pak Boan mana Pak Boan? Amang Boan. Pakai handphone lah, pakai handphone gak apa-apa. Pak Boan silakan difoto. Oke. Berikutnya kita ambil berapa nomor, Bu? Oh, kita ambil 1 nomor. 1 nomor. 509. Berat ya? Aduh, berat ya. 509. Keluar. Berikutnya 1951. 1951 ada. 1, 2, 3 sudah pulang. Ada 1951. Oke, tepuk tangan. Tepuk tangan, musik. Silakan. Dengan hormat, Inang Nyonya Pendeta Resort, Boru Manik silakan ke depan memberikan hadiahnya. Iya. Oke. Buat berikutnya 2. Hadiah utama. Hadiah utama.
ada di bawah. Masih ada 3 lagi. Hadiah kedua dan terakhir hadiah utama. 2 dulu. Oke. Siap. Oke. 684. 684. Ada? Lewat. Berikutnya 2922. Oke, silakan ke depan. 2922. Kita panggil untuk Inang Nyonya Pendeta Maridup, Boru Sinaga, silahkan. Ini? Mana mamanya? Mamanya yang ke depan, ayo. Berikutnya adalah hadiah utama. Berarti ya. ini adalah hadiah yang terakhir ya. Nah, kalau hadiah utama Apa kita kasih tau cluenya Inang, hadiah utamanya. Inang. Apa sih? Cluenya, boleh Inang? ngintip nggak? Oh, keren sesuai sekali. dengan nuansa kita hari ini. Boleh. Oh, songketa rutung ya? Oh, cakep. Sesuai dengan tema kita kan ibu-ibunya pakai mandar Batak. Boleh. 824. 824. Adakah? Cepat tidak karena ini hadiah utama. 1, 2, 3. Lewat. Lanjut. Ini sudah lewat yang tadi dah. Berikutnya 1307. 1307. Ada yang di atas. Ada. Silakan maju. Buka. Nanti ya. Siapa yang kasih ya? Pendeta Resort untuk memberikan hadiahnya. Amang Pandita Resort, Amang Sabar Manulang, dibuka. Amang Manulang untuk memberikan hadiahnya.
Dengan berakhirnya door prize utama, berakhir juga acara kita malam ini. Ya, kami minta untuk Amang Pandita Sardono Siburian untuk menutupnya dalam doa. Amang Pendeta Sardono Siburian. Amang Inang, silakan duduk, kita berdoa dulu Inang. Jangan pulang dulu nanti Amang, kita foto bersama. Amang Sibarnoro, oh ya. Lilingna dope, nomor foto. Inang, nanti sesi fotonya setelah kita tutup dengan doa ya. Ya, kita berdoa dulu. Tapaso nang mak, amang dotina ngasa tapa ujung. Lot teh, tapas ada rohata, pertanyaan mahita. Mulai Tuhan rohanami diholong ni roham, masu-masu kami saluhukna ruas ni huriam na marlas ni roha makalason parningotan di hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus pesta Natal hinasuhuton di seksi lansia ama dohot ina di tonga-tonga ni huriam hagabipi tanggalang kotaon sian mamuhai di kebaktian satu tikion gada Tuhan las ni rohanami dito payo tungasih maroham sai sahapon salune itu rohanami asaguk ulup-ulup las ni rohanami mulak sian bagas jorom tumopot inganan nami be lahu manguduti akan muli dope si pasatomu tu hami marhiti-hiti keluarga nang ulon nami saluhuna paso-paso sudiak kamanami na nami panitia naong makalujahon pesta Natalon di sudi aka gugu pikiran nang sinamot nang halujahon nasida gabi pilihan nama cair gamay di adopamu yala sikati Tuhan aka nang pinasa nasida marhiti-hiti pelayanan di tonga-tonga di huriam gabelam gadalas ni rohani sudia kamanami na nami panitia naniuluhon ni amanami amang ketua seksi amang Darman Simanulang tong berhak mahami siya bagas jorom kamo tima lakanami nang hami sudi kung pasisi siya kami na samara saha dihoma daging doktor dinami jalasi rohamurasi hami siya nasa dusa pangalasyon nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amen. Kami segenap panitia mengucapkan terima kasih dan atas kehadiran Amang Inang, kita sama-sama menyanyikan lagu Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Sampai bertemu tahun di tahun